Halo, assalamualaikum. Ini kiriman paket LCD 15,6 inch Full HD yang kedua. Setelah kemarin yang pertama gagal noise, langsung aja kita unboxing. Ini dia LCD-nya. Packingnya bagus, rapi, bubble-nya tebal, jadi safety banget. Secara fisik LCD oke. Ini ada tulisannya 156, berarti 15,6 inch. Kita cek keseluruhan sudutnya secara fisik. Oke, langsung aja kita buka. Ini LCD-nya mulus ya, secara fisik nggak ada cacat. Oke, bolak-balik oke. Langsung aja kita tes. Ini sudah saya siapkan mainboard. Harddisknya terpasang. Ini modem WiFi-nya juga terpasang untuk tes nanti kualitas gambar saat buka YouTube. Cuma baterainya aja dicopot. Ini fleksibel LCD-nya. Ini soket adaptornya udah standby. Oke, let's check. Ini LCD yang tadi kita unboxing, 15,6 inch, 30 pin, slim, dan small frame. Pastikan soket LCD-nya terpasang rapi dan presisi. Jadi di kedua sisinya ada titik, harus ngepas banget ke soketnya. Jadi ditarik aja sampai kedua titik di ujung-ujungnya masuk. Oke, setelah terpasang kita letakkan dulu LCD-nya. Hati-hati. Lalu pasangkan soket yang ke mainboardnya. Oh ya, jangan lupa untuk adaptor jangan dulu dicolokin ya, untuk menghindari konslet. Nah, ini juga dipastikan soket LCD yang ke mainboardnya terpasang rapi dan presisi. Jadi tarik aja sampai masuk. Soket LCD-nya udah kepasang, yang ke LCD-nya, yang ke bagian mainboard juga udah terpasang. Baru dicolokin adaptornya. Nah, ini nggak usah kaget kalau pas begitu dicolokin adaptor langsung menyala. Sedangkan keyboardnya belum terpasang, nggak apa-apa. Butuh password laptopnya ternyata. Jadi kita membutuhkan eksternal keyboard dulu sama mouse, disiapkan aja. Eksternal keyboard yang USB sama mouse-nya kita siapkan aja. Langsung kita colokin.
Oke, mouse-nya udah nyala. Langsung kita ketikkan passwordnya. Passwordnya tentunya dikasih tahu sama user ya. Oke, ini proses boot ke Windows-nya udah selesai. Kita coba cek signal ke WiFi-nya udah tersambung juga. Langsung aja kita coba tes gambar videonya seperti yang kemarin atau enggak ya. Yang kemarin noise soalnya. Jadi dia ada belang di LCD-nya. Langsung kita buka Chrome-nya. Ini tampilan warna putihnya oke. Oke, warna putihnya nggak ada bintik atau garis. Langsung kita tes ke YouTube. Kita klik salah satu video aja ya untuk tes aja. Ini koneksi internetnya agak lambat. Nah, ini ada ijo-ijonya. Berarti case-nya sama LCD yang pertama kemarin. Nah, tiba-tiba hilang. Ya udah, skip iklannya, ada lagi ijonya. Coba tampilan widescreen, ijonya masih ada. Jadi dia ijonya kadang muncul, kadang enggak, tapi di setengah gambar ke bawah aja biasanya munculnya. Oke, kita coba bandingkan dengan file video yang dari flash disk. Nih ijo-ijonya ya, kelihatan banget belang. Nah, di tampilan default dia hilang lagi. Ya, coba ke widescreen, ada lagi noise lagi. Ini LCD yang pertama juga kemarin kasusnya sama seperti ini. Ini di full screen sempat hilang, nggak ada belang, tapi dia kadang-kadang suka tiba-tiba muncul. Oke, setelah tes beberapa menit masih tetap ada muncul gambar belangnya. Ini dimatiin dulu laptopnya, adaptornya jangan lupa dicabut. Nanti kita coba bersihkan konektor fleksibel LCD-nya yang di mainboard sama yang 30 pin yang nyambung ke LCD-nya ya. Takutnya ada kotor di konektornya. Oke, langsung aja kita copot dulu LCD-nya. Nah, ini soket 30 pin yang nyambung ke LCD. Nanti kita coba bersihkan aja. Takutnya ada kotor di sini. Jadi dia kurang nyambung mungkin ke soket LCD-nya. Ini yang ke bagian mainboardnya juga jangan lupa dibersihin. Soket yang di mainboardnya juga nanti dibersihin juga.
Mudah-mudahan aja nggak rusak ya fleksibelnya. Ini alat pembersihnya sederhana aja, yang alat pencungkil yang agak tajam seperti ini, atau bisa juga dicoba pakai jarum pentul, pakai sikat gigi bekas, sama cairan pembersih LCD. Cairan pembersih PCB. Nah, ini ada buat ngeringinnya. Nah, ini soket 30 pin yang ke LCD-nya udah saya bersihkan. Jadi kelihatan bening, dia nggak ada bekas debunya, udah bersih. Oke, langsung kita coba cek lagi, dibuka lagi Chrome-nya. Kita coba buka YouTube lagi, apakah ada perubahan setelah dibersihkan soket LCD-nya. Mudah-mudahan sih ada perubahan. Kita coba klik video yang lain. Udah nggak ada nih noise-nya. Coba skip iklannya. Kita coba tampilan widescreen sama full screen ya. Wah, ternyata masih ada. Hijaunya masih ada, masih muncul. Ini malah parah banget, noise-nya hampir menutup seluruh layar. Ini saya coba buka file video yang dari flash disk. Kita bandingkan. Nggak ada noise sama sekali. Kita coba minimize. Coba tampilan widescreen. Nah, ada lagi hijaunya ini yang di YouTube. Kita coba gedein lagi video yang di file flash disknya, ternyata hijaunya nggak ada tuh, hilang yang di YouTube. Yang di sini juga nggak ada hijaunya, nggak ada noise. Kita coba minimize lagi. Muncul lagi noise-nya yang di YouTube. Mengobati rasa penasaran, akhirnya dibongkar lagi deh mainboardnya. Ini kebetulan pasta prosesornya juga udah kering. Kita coba ganti pastanya aja. Ini karena single chip,
yang di bagian di heatsinknya kita bersihkan dulu. Bekas pasta yang keringnya yang di chip prosesornya juga dibersihkan juga. Bekas-bekas pasta yang keringnya kita coba ganti pasta thermalnya ya. Takutnya ada panas di CPU, jadi ada pengaruh ke gambar. Siapa tahu. Soalnya kan tipenya single chip. Kondisi gambar setelah diganti pasta thermalnya. Tapi juga ini saya ganti browsernya pakai Mozilla Firefox. Setelah tadi sempat sharing juga sama teman teknisi, dia saranin untuk coba ganti browser. Saya coba ganti Firefox, ternyata memang alhamdulillah nggak muncul lagi noise-nya. Ini udah aman. Dicoba di tampilan widescreen aman, dicoba di tampilan full screen juga aman. Udah coba beberapa menit, alhamdulillah nggak ada muncul lagi noise-nya. Nanti kita coba install ulang aja Chrome-nya, mungkin masalahnya ada di browsernya, di Chrome-nya. Ya, mudah-mudahan aja nggak ada masalah lagi, alhamdulillah. Ini kondisi setelah beberapa menit test drive, masih tetap di Mozilla Firefox. Alhamdulillah udah aman, udah nggak muncul lagi noise-nya. Semoga awet. Dan terima kasih banyak udah nonton ya. Boleh banget share ke teman-teman jika dirasa video ini bermanfaat. Oke, wassalamualaikum. Berjalan tanpa terhenti, hidupku bagaikan